тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Халӑха турттарсан саккуна пӑхӑнмалла. Кашни транспортӑн хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнакан паспорт пулмалла. Шӑпӑр-шӑпӑр ҫумӑр ҫӑвать урамра та, подъездра та. Шупашкарти Афанасьев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫуртра пурӑнакансем каллех чан ҫапаҫҫӗ. QR-код кӗртнӗренпе вунӑ кун ҫитрӗ. Ҫак тапхӑрта сыхлӑх эмелне яртаракансем те йышланчӗҫ. Ҫанталӑк пире пӗрремӗш юрпа савӑнтарчӗ. Урамра паян ирхине лапка-лапка шур пӗрчӗ вӗҫрӗ. Юрпа хутӑш ҫумӑр та ҫурӗ, апла пулсан ҫанталӑк хӗл енне сулӑнать. Нумайӑшӗ ҫакна чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Ҫуна хатӗрлет, йӗлтӗр туянать тата ытти те. Анчах та ҫанталӑк улшӑнни хӑшӗсемшӗн чӑрмав та. Шупашкарти Афанасьев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫуртра пурӑнакансем пирӗн редакцие пулӑшу ыйтса шӑнкӑравларӗҫ. Кунта пурӑнакансемшӗн урамра ҫеҫ мар, подъездра та ҫанталӑк улшӑннӑ иккен. Елизавета Цветкова вырӑна ҫитсе кунти лару-тӑрупа паллашрӗ. Шӑпӑр-шӑпӑр ҫумӑр ҫӑвать, урамра та, подъездра та. Афанасьев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫуртра пурӑнакансемшӗн ку кӗтменлӗх мар. Кашни ҫулах кӗркуннепе ҫуркунне ҫумӑрлӑ, юрлӑ ҫанталӑкра ҫакӑн пек лару-тӑру. Ҫумӑр шывӗ юхмалли пӑрӑха тасатнӑран Афанасьев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫуртра пурӑнакансем шар курнӑ. Куратӑр ӗнтӗ кунта стена та, мачча та йӗпеннӗ, хваттер алӑкӗсенчен вара шыв кӗрет. Шыв вӑйлӑ юхнӑран электричество пралукӗсем самаях йӗпеннӗ. Ҫавна май хваттерсенчи ҫутта вӑхӑтлӑх чарса лартнӑ. Халь кунта юхса кӗреймерӗ-ха, ытти чух кунта килнӗ вӑн, унта вӑн, вӑн йӗписем веҫех пур. Кашни ҫулах пулать, тӑваҫҫӗ те там турӑмӑр теҫҫӗ те. А слесарь килсе карӑш-ха, тем турӗҫ-ха юрсам, не знаю. Управляющий компанинчен каларӗҫ, ҫакӑнта ҫулҫӑсем засорилось тесе. Вӗсем халь тасатсантартӑмӑр, урӑх пулмасть терӗҫ. Тухнӑ кӗнӗ чухне сывлама та йывӑр, кӗме те приятно мар. Афанасьев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурт тӑррине кӑҫал юсаса ҫӗнетнӗ. Апла пулсан ҫивитти тӗлӗшпе нимӗнле чӑрмав та пулмалла мар. Кӑлтӑкӗ мӗнре пулнине палӑртма ҫурта пӑхса тӑракан пӗрлешӗве те шӑнкӑравларӑмӑр. Анчах тулли хура вырӑнне хирӗҫлев ҫеҫ илтӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Игорь Зверев. Чӑваш Енре ҫул-йӗр тытӑмне хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессипе улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи терроризма хирӗҫ кӗрешессипе ӗҫлекен комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ республикӑри транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑх министерствине Раҫҫей гвардийӗпе ҫыхӑнса ӗҫлемеллине каларӗ. Пассажирсене тата ҫул-йӗре хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессипе ӗҫлекен тытӑм пулмалла. Ку ӗнтӗ халӑха турттаракан транспорт паспорчӗсене хӑрушсӑрлӑх йӗркин саккунӗсене пӑхӑнса йӗркелеме май парать. Республикӑри транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Владимир Осипов Чӑваш Енре халӑха турттарассипе 89 усламҫӑ ӗҫленине палӑртрӗ. В принципе, все перевозчики должны иметь на каждое транспортное средство Ҫак кашни транспортӑн хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнакан паспорт пулмалла. Вӗсенчен ҫакна ҫирӗп ыйтатпӑр. Саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫлеме май паракан транспорт хӑрушсӑрлӑхӗн паспорчӗ ҫирӗммӗшӗн кӑна пур. Ыттисен ҫак документ ҫук. Сӑлтавӗ укҫа-тенкӗ кирлӗ чухлӗ ҫукки. Халӑха транспортпа турттаракан усламҫӑсем экономика тӗлӗшӗнчен сиксе тухакан ыйтусене татса пама пултарччӑр. Хӑш-пӗр предпринимательсем ҫак тытӑмра ӗҫлеме пуҫласан хӑрушсӑрлӑхпа кирлӗ пек мерӑсем пулманнине палӑртса билет хакӗсене те ӳстерсе хураҫҫӗ. Ҫӗршыври транспорт стратегине тӗрӗс йышӑннине, кулленхи ӗҫре пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ тӗлпулӑва пухӑннисем. Унта нумай ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Калӑпӑр, йывӑр тиевлӗ машинӑсене кирлӗ мар вырӑнта лартса хӑварма юрамасть. Ку хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманни. Документсене пӑхса тухса ҫак ыйтупа ҫирӗп ӗҫлемеллине каларӗ республика Пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Инесса Потапова, Павел Иритков. QR-код. Юлашки вӑхӑтра ҫак сӑмах кашни ҫын хӑлхинче. Апатлану вырӑнӗсенче, культурӑпа спорт учрежденисене тата чылай ҫӗре халӗ хӑвӑрт хуравсӑр кӗртмеҫҫӗ. QR-код акӑлчан чӗлхинчен шӑпах ҫапла куҫать. Ҫӗнӗ чарусем сыхлӑх эмелне яртарманнисемшӗн чӑрмав кӑларса тӑратаҫҫӗ-ши? Вакцинаци тутарни ерекен мура сарӑлма чарӗ-ши? Ыйту нумай. Вӗсене QR-код теори тата практика ятпа тӳрӗ эфирта уҫӑмлатрӗҫ. Тӳрӗ эфира интернетри ВКонтакте хутшӑну тетелӗнче, Чӑваш Республики аккаунтра, Ютубра, наци телевиденийӗн сенкер экранӗ ҫинче курма тата Чӑваш наципе тӑван радиосен хумӗсенче итлеме май пулчӗ. QR-код сыхлӑх эмелӗн иккӗмӗш компонентне яртарнӑ хыҫҫӑн кӑна пулать. Патшалӑх пулӑшу порталӑн шырав йӗркинче вакцинаци тунин QR-кочӗ тесе ҫырмалла. Вара тӳрех унта куҫса каятӑн. Кайран ӑна кӗсье телефонне упрамалла е пичетлемелле. Сывлӑх хавшаккипе прививка тума юраманнине тухтӑр кӑна ҫирӗплетме пултарать. Ҫапах та сыхлӑх эмелне яртарманнисен халӑх пухӑнакан вырӑна каймалла мар. Вӗсен QR-код та ҫук. Вӑраха кайнӑ чирсем аталаннӑ чухне прививка тума юрамасть. Ӑна сипленӗ хыҫҫӑн сыхлӑх эмелне йышӑнни пӗлтерӗшлӗрех пулнине палӑртаҫҫӗ Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерствинче. QR-код кӗртнӗ хыҫҫӑн вакцинаци тутаракансен шучӗ ӳснӗ. 360 пин ытла ҫын прививка тутарнӑ. Вӗсенчен пысӑк пайӗ икӗ компонентне те усӑ курнӑ. Юлашки вӑхӑтра Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вируспа аптракансем чылайланнӑ. Иртнӗ талӑкра кӑна амака 143 ҫын ҫаклатнӑ. 16-шӗ сывалнӑ, 10-шӗ чире ҫӗнтереймен. Ҫакӑ та QR-код ыйтӑвне мала кӑлармаллине кӑтартать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Мускаври Александр Невский ячӗллӗ ҫар университечӗ. Ун пирки ӗнер тата паян Шупашкарти ҫичӗ, Ҫӗнӗ Шупашкарти пилӗк шкулти ачасем тӗплӗнрех пӗлчӗҫ. Чӑваш Енри вӗренекенсене ҫар профессийӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Ку вӗренӳ ҫулӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти Кузнецов ячӗллӗ кадет лицейӗнче ҫар ҫыннисем час-час пулаҫҫӗ. Сӑлтавӗ – Раҫҫейри тӗп ҫар округӗн хӗсмете контрактпа яракан Шупашкарти пункчӗ тата вырӑнти хула администрацийӗ пӗрле ӗҫлеме килӗшӳ туни. Ҫак килӗшӳ пирӗн ҫамрӑксене кирлӗ информаци илме пулӑшать, патриотика енчен воспитани пама пулӑшать, вӗсен тавракурӑмӗ ӳсет тата малалла вӗренме кайма пултараҫҫӗ. Ҫар енӗпе ку пирӗн хулапа пӗрремӗш килӗшӳ. Авӑн уйӑхӗнче пуснӑ ҫак килӗшӗве. Пирӗн шкул кадетсене вӗрентет, кадетсене хатӗрлет. Патриотика пирӗн шкулта вӑйлӑ аталаннӑ. Ҫамрӑксем спорт соревнованийӗсене нумай хутшӑнаҫҫӗ. Эпир ҫар валли чӑн та вӑйлӑ ҫамрӑксене хатӗрлетпӗр. Хальхинче ачасене Мускаври Александр Невский кнеҫ ячӗллӗ ҫар университечӗпе паллаштарчӗҫ. Аслӑ классенче вӗренекенсене пӗр ыйту хумхантарать. Тӳлевсӗр вӗренмелли вырӑнсем тӗлӗшпе еплерех пур текен сӑмаха илтсен нумайӑшӗн куҫӗсем те ялкӑшма пуҫларӗҫ. Уйӑхсерен 25 пин тенкӗ стипенди параҫҫӗ. Пилӗк хутчен тӳлевсӗр апатлантараҫҫӗ, ҫар ӗҫне хӑнӑхтараҫҫӗ тата ытти те. Кадетсем нумай ҫӗннине пӗлчӗҫ. 16 ҫултан пуҫласа 27 ҫул тултарнисем ҫар енпе аслӑ пӗлӳ илме пултараҫҫӗ. Пирӗн университет 1919 ҫулта йӗркеленсе кайнӑ. Эпир тӗрлӗ хуласем тӑрӑх ҫӳретпӗр. Каласа пама пирӗн университет ҫинчен 5 ноябрьте памятник уҫаҫҫӗ. Вӑл халӗ пирӗн князь Александр Невский ячӗпе Чӑваш Ен ачисем чӑнах та хатӗрленнисене кӑтартса пыраҫҫӗ, пысӑк балсемпе вӗсене кӑтартаҫҫӗ. Питӗ маттур. Куҫ ҫивӗч курмасан та кунта вӗренме кӗме пулать. Вӗсем тӑлмач, ҫар журналисчӗ, психолог тата ытти профессие алла илме пултараҫҫӗ. Хӗрсене те кунта хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Евгения Алексеева ҫак хыпара илтсен савӑннине пытараймасть. Пӗчӗккӗлех кадет ятне илнӗскер ку тӗл пулу хыҫҫӑн малалла ҫар енӗпех аслӑ пӗлӳ илессине ҫирӗплетсех калать вӑл. Сцена ҫинче юрлакан черчен чиперкке те тен ун ҫулӗпе кайӗ. Софья Григорьева паян тӑваттӑмӗш класра вӗренет. Кадетсене хавхалантарса юрӑ парнелеме вӑл ахальтен килмен. Ҫитес ҫултан пултаруллӑ хӗрача кадет класне вӗренме куҫасшӑн. Кунта вара уншӑн малашлӑха ҫул уҫӑлать. Ҫӗнӗ Шупашкартан республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев, Сергей Емельянов. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче граффитине кӑмӑллакансем Форм-арт фестивальне пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫалхипе вӑл иккӗмӗш хут иртет. Конкурса кӑҫал пурӗ 14 регионтан 160 ытла заявка тӑратнӑ. Финала 14-шӗ тухнӑ. Паян ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртрӗҫ. В этом конкурсе я вспомнила про одну статью, там такой смысл, что взрослым Фестиваль пӗтӗмлетӗвӗ кӑҫал онлайн мелӗпе иртрӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсем хӑйсен ӗҫӗсемпе черетпе паллаштарчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене, ҫынсен сассисене тата экспертсен шухӑшне шута илсе суйланӑ. Халӑх сасӑлавӗ юпа уйӑхӗн пӗрремӗшпе 15-мӗшӗсенче иртнӗ. Кунта Раҫҫейре пурӑнакан пур ҫын та хутшӑнма пултарнӑ. Халӑх сасӑлавӗпе килӗшӳллӗн виҫӗ ҫӗнтерӳҫӗ палӑртрӗҫ. Пӗрремӗш вырӑна Самара облаҫӗ илме тивӗҫрӗ, иккӗмӗшсем Мари Элпа Саратов хули, виҫҫӗмӗш вырӑна пушкӑртсем тивӗҫрӗҫ. Вӗсем 100 000 тенкӗрен пуҫласа 200 000 тенкӗ таран илӗҫ. Хутшӑнакансен ӗҫӗсем питӗ интереслӗ, питӗ питӗ ҫутӑ. Тата вӗсем ҫине пӑхсассӑн шухӑша путма пулать, мӗншӗн тесен вӗсем питӗ илемлӗ. Маншӑн чи илемлӗ ӳкерчӗксем. Саратов тата Самара. Чӑваш Ен чысне Мускаври Максим Касаткин хӳтӗленӗ. Республика пирки аграри регионӗ теҫҫӗ. Ҫакна вӑл хӑйӗн ӗҫӗнче те сӑнласа кӑтартнӑ. Касаткин тунӑ стрит-арт вӑл чӑннипе те питӗ ҫӳлти шайлӑ, профессионаллӑ ҫӳлти шайлӑ граффити. Вӑл хӑйӗн ӗҫӗн питӗ пысӑк маҫтӑрӗ. Ун ӗҫӗ питӗ вӑйлӑ. Ун граффити енчен вӑл ҫӗнтерӳҫӗн шутне кӗмелле пулнӑ. Урамра ӳкерекенсен искусстви ҫулран-ҫул аталанса пырать. Тахҫан ҫакӑ ашкӑнупа танлашнӑ пулсан, халӗ граффитисем хула урамӗсене илем кӳреҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Игорь Зверев. Чӑваш патшалӑх академи симфони капеллин оркестрӗ «Голос» проектра палӑрнӑ юрӑҫсем тата ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи артистсем пӗр сцена ҫинче. Вӗсене юрӑ-кӗвӗ ҫеҫ мар, Арно Бабаджанян композиторӑн пултарулӑхӗ те пӗрлештерет. Шӑпах кӑҫал вӑл ҫуралнӑранпа пӗр ӗмӗр ҫитрӗ. Ҫак ҫавраҫул Чӑваш Ен историйӗнче те паллӑ йӗр хӑварӗ. Мӗншӗн иккенне «Юрату ӗмӗрӗ» концертпа киленнӗ Юлия Адюкова репортер каласа парӗ. Юрӑ ян та ян юхнӑ самантра чӗре те юрлать, чун та савӑнать. Ҫапах ӑна итлекен е куракан умне кӑлариччен самай тӑрӑшма тивет. Арно Бабаджанян композитор вара ку енӗпе чӑн-чӑн ӑста пулнӑ. Ахальтен мар вӑл хайланӑ юрӑ-кӗвӗ вун-вун ҫул иртсен те хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатмасть, артистсене илӗртет, халӑха чунпа канма пулӑшать. Кӑна «Юрату ӗмӗрӗ» ятпа йӗркеленӗ концерт тепӗр хутчен ҫирӗплетрӗ. Арно Бабаджанян ятне ӗмӗр-ӗмӗр халӑх асӗнче хӑварас тӗлӗшпе пӗтӗм тӗнче шайӗнче ятарлӑ фонд та пуҫарнӑ. Шӑпах унӑн хастарӗсем Чӑваш Енри искусство деятелӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени чаплӑ концерт йӗркелеме май панӑ. Уяв каҫӗнче паллӑ композиторӑн чи лайӑх хайлавӗсене Наталья Яклашкина дирижер ертсе пынипе Чӑваш патшалӑх академи симфони капеллин оркестрӗ тата юрӑҫсем куракансене тыткӑнлама, хӑшӗ-пӗрне шухӑшпа ҫамрӑклӑха илсе ҫитерме пултарчӗҫ. Сире кӑмӑла карӗ. Сире, сире, сире. Пӗтӗм чунтан-чӗререн мӗнле шалтан хумхантарса тӑрать. Концерт пире питӗ килӗшрӗ. Питӗ хитре юрлаҫҫӗ. Оркестр питӗ илемлӗ паян хӑйне кӑтартрӗ. Пысӑк тав артистсене тата Шупашкартан мар, ытти хуласенчен килнӗ артистсене пысӑк тав. Питӗ килӗшрӗ. Пурне те кӑсӑклантаракан самант Арнон Бабаджанян кӗввипе Светлана Асамат Чӑваш Ене халалласа ҫырнӑ сӑвӑпа хайланӑ юрӑ премьери пулчӗ. Мана кӗввине ярса пачӗ телефонпа. Вара эпӗ ӗнтӗ ҫавна ҫав кӗввине ӗнтӗ ну баянпа каласа мӗн туса ҫав ритмне туйса илсе ҫырса патӑм. Тӑватӑ куплет тата пӗр припев. Вот ҫавӑнпа пуҫланӑ ман чун пӑлханма, пӑлханма, пӑлханма. Ҫак таранччен пӑлханса ларатӑп халӗ. Питӗ итлес килет. Кӗтнӗ юрӑ Светлана Асамата ҫеҫ мар, залра ларакансене те ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм хавхалану парнелерӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.